Selamat datang di ODT, obat dalam tubuh. Yuk bedakan batuk kering versus berdahak, biar minum obatnya tepat dan cepat sembuh. Batuk kering, iritasi tanpa dahak, obatnya menekan refleks batuk. Batuk berdahak, ada lendir, obatnya mengencerkan dan membantu mengeluarkan dahak. Obat batuk kering bekerja menenangkan tenggorokan, mengurangi rangsang saraf, dan menekan pusat batuk, sehingga frekuensi batuk turun tanpa memaksa keluarkan dahak. Obat batuk berdahak membantu mengencerkan lendir, meningkatkan gerak silia, dan memudahkan dahak naik ke tenggorokan supaya bisa dikeluarkan saat batuk. Pilih sesuai jenis batuk. Kering, fokus redakan refleks. Berdahak, bantu keluarkan lendir. Minum sesuai aturan, cukup cairan, dan konsultasi bila gejala berat. Terima kasih menonton. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk konten ODT lainnya.